Kısa bir sürenin ardından bu işin arkasında gizli bir topluluk ya da bir istihbarat ajansının olduğu ve bu bulmacanın amacının yanlarına kriptografi, steganografi ve bunun gibi alanlarda yetenekli bireyleri katmak olduğu hakkında söylentiler dönmeye başladı. Elbette bunların hepsi söylentiydi. Gerçekte ne olduğunu kimse bilmiyordu. Ses kaydında bahsedilen 2 numaranın görüntünün boyutları olduğu ortaya çıktı. Genişlik ve uzunluğu 3301 ile çarpıp sonucu web site adresi olarak yazınca kullanıcılar bir web sitesine ulaştı.